Ndi ni kangimba kanena ka kwetu, Mukalenga Kabongo Tshisense. Amen. Bana bonso ba bena Kasai badi ku Amerique, badi ku Europe, ku Asie, ku nansha ku Australie kwa kanaka. Kabongo Tshisense anjo. Neya. Ah, bantu badi mu- ka, Kabongo Tshisense uyila henyi bakwabu nyo ufuila ka ufuila Mm. mwaba kai Kabongo Tshisense anjo. Nchikiri boko. Mukalenga Kabongo Tshisense. Oui. Anshi bambila akuba bena ku Amerique akuba. Nenu beno e Amerika mujima musanga nji kwoko. Chimwanyi kufoto hamba Nzambi nanshishe kuye nanu manyi. Mm. Mpindieu ndi kwoko nene beheta no chisalu kuntu ako. Mm. Ndingi yokwenza no chisalu kuntu ako. Kadi bambila bua 2020 bali mua kuinjila chini bua groupe weba bali mua kumona bintu bihyaka hya mu 2020 tukumona kabili uhingana mu sen. Ndi nite bikole bua 2020 hakwamba jika ngikale ni bintu bya bunyi misambo mihya mihya spectacle malu a mishindu bishilangana. Twasa- Ali akengela mu mwakulu wetu bua kutumbisha kuye ukumpale. Twasakidila bunyi mukalenga Kabongo Tshisensa njou bua bana betu bonso bali batangalaka mu matunga onso ababenda. Bulaba bujima. Bulaba bujima Kabongo Tshisensa njou. Oui. Nenu ni dijinga jenda nudi mua kumucontacter. Mukalenga Kabongo fila ku numero bwani. Numero Bakubikile. numero ya nyimemo ya munemu urufunde ni 00243 82 020 020 079 34 97. Okay. 082 070 34 97 09 98 39 80 25. Twasakidila buni mukalenga Kabongo Tshisensa. Bon vent pour 2020. Merci. Merci.